Активті енді айырып тұрсыңдар, емайы, айтар сөз жоқ просто. Сендердің басқан лайктарың, и жазған комментарияларың, и каналға жазылуларың маған күнделікті мотивация. Сендерге от души рахмет. Енді сендерге әдемі контент дайындадым. Даже бұл контент менің ойымша, менің каналымда вообще шықпаған. Сендерге осындай контентті жасауды старатса еттім. Бірталай уақыт кетті, бірталай еңбек кетті. Енді сендерден отбор күтем. Как бы 10,000 лайк и барлығы идеальны болады. Ең жесткий сервер, ол қай сервер? Конечно же, ол Fury. Сендер менімен бірге ойнауларыңыз келсе, дәл осы мен ойнап жүрген серверіме кіріңдер, 4-ші сервер. Мен сол жақта көбінесе ойнайтын боламын. Ол жақта уже іші вайп болып кетті. Тек қана ол жақта емес, барлық серверде и раз қазір обновление шарт. Оны өздерің білесіңдер, оны өздерің көргенде шарсыңдар даже. Машиналар шарт ішіне. Менімен бірге машина ойнап, серверде ойнауларыңыз келсе, конечно же, кіріңдер. Сендерге промокод дайын тұр, 100 рубльге. Магазинге кіріңдерді, өздерің промокодтарыңды алыңдар. Так, біз рейдетіп кеттім. Бұрынғы тұрған жерімізде постелька бар, прикиньте. Мынау сырттағы постелька екен ғой. Понял. Алдыңғы видеода мұздың үстіндегі пирамидамызды рейдетіп кеткенін көрдім. Но бірақ ол жақта менің бір постелькім қалған. Сол жақтан тірілем деп шештім. Сол жақтан тұрғаннан кейін бұрынғы үйімді тексеріп кетейінші дедім. Мүмкін сол жақта бірдеңелер қалған шығар. Біз қысқа жақын болғаннан кейін үйімізді айсбергке құрайық дедік. Ол жаққа әдемі клан үй құрастырғым келді. Мына біздің есік қой. Оп. Мына жақта ящиктер жатыр, прикиньте. Печкілердің ішінде ішіне қалдырған жоқпын ба? Шүгіл қалып тұр. Так, мына печкілерді алып кетейінші мен. Все, идеально вот. Ема, мына МВК есіктер біздікі емес пе? Ты айтпақшы? Неге мына МВК есіктерді мен өзіме алып кетпеймін? Қазір бұйырса будущий үйімізге керек болмай мына МВК есік деген. Е-мое. Дәл осылай барлық МВК есіктерді алып кеттім. Полный инвентарь есік өздерің көріп тұрсыңдар. Айсбергке мен чисто металл мен кланой үй құрастырғым келіп отыр. Ол үшін бізге көптеген ресурстар керек. Біз как раз қыста тұрамыз, сондықтан да бұл жақта тастар көп. Оның барлығын фармить ету үшін бізге айсбергтің бер жақ жағасына кішкентай кибитке құрастырдым. И сол жерге ресурсымыздың барлығын тасып, и жаймен печкеге қайнатып алайық дедік. Ежедневный кейс ашып жіберейікші. О, 250 скрап, е-мое. 250 скрап бар ба бізде? Менде деген 250-ден 2-у бар, прикинь? Ежедневный кейстен. Найс. Так, идеально. Все, мен қазір город NPC-ге тапа жасайым да, анақтан бур алып келем. И идеально смело фармить етеміз қазір. Кеттік онда. Жесткий фармға. Бұйырса бір 200 мыңдай ма, или 300 мыңдай ма метал фармить ету керек та. Мынаның ішіне бұйырса бір нормальный клановый үйде отырық енді. Мына жақта просто камень бар ғой, миллион ғой. Е-мое, көкелер ау, көкелер. Неше сағат фармить еттік біз уже, Леон? Бір сағаттай болды ғой уже, да? Походу, иә. Е-мое, қараңдар, неше мың сера, прикиньте, будущий рейдке и мынау бұйырса будущий клановый үйімізге. Сера. Металл, то есть. Дәл осындай еще Леонда да бар. Екіміз екі жақтан мамалаттық не де болса. Бүгін енді әдемі рейдтер жасап көруге болады енді. Так, че там, Леон, Леон, ей, көкесі, натуре. Уф. Бір уран жетпей тұр екен, прикинь, танкының затын алуға. Так, давайте, былай қояйық. Так, неше бір строчка сера. Прикиньте, бір строчка сера, бір строчка металл, бір строчка тас, прикиньте. Бір сағаттың ішінде конфармить еттік. МВК 1400, балқымаған. Менің ойымша, базар жоқ фарм болған сияқты. Лайк қой, мынандай фармға. Растан Димал, мен сені имбамен таныстырайын. Дәл осындай имбаның өздерінің шайкері бар. И екі вкус. И энергетике келетін болсақ, дәл осындай вкустармен и маған екі үйім бір жүрді. Біреуі яблоко, и ішінде киви қосылған, екіншісінде малина клубникамен. Ал ашып көрейік, ішінде 15 штук бар деп атыр еді. Дәл осылай үстінен ашылады. Ашатын заттарын дайындап қойған, и ішін қараймыз қазір. Энерджиімізді төгейік, ішінде неше бар екенін көрейік. 15 штук деп еді. Менің ойымша, 15 штук бар сияқты, ішінде деген просто бірталай. Дәл осындай өздерінің кішкентай упаковкасы бар, оның ішінде порошок. Қазір ашайын. Бұл қаншалықты порошок болса да, бұл натуральный энергетик. Сіздерге қаншалықты пайдалы екенін айтып кетейін. Сіздің көзіңіздің жақсы көруіне и миыңыздың қат жасауына көмектеседі. Енді смело ішіне су құямыз. И көрейік қандай цвет шығады, и қандай дәм шығатынын. Жап жасыл болып, әдемі көпіріп, кәдімгі әдемі өзінің иісін беріп тұр. Алма иісті беріп тұр. Енді басын қаппағын жабайық. Бірінші решеткасын қоямыз, и қаппағын жаймен жабайық.
И содан кейін ішіп көреміз қазір. Так, дайындадық. Менді қаппағын ашайық. Менді ішіп көрейік ал. Не, дәмі просто идеальный, ё-моё, как бы без сахара дейді, бірақ тым тәтті, кәдімгі энергетик, кән, натуральный энергетик көрініп тұр. Дәл осында алма, и малина, и клубника вкус. Ен сендерге сайтын көрсетейін. Имбаның өзің сайтына келетін болсақ, міне, дәл осындай. Қазір оларда деген комбоға скидка жүріп жатыр, 25%. Если сіздер осыны 35% қылғыларыңыз келсе, менің промокодым жазыңыздар. Сіздерге әр продуктыға скидкіден беріледі. Бұл энергетиктердің барлығы тап-таза, натуральны. На магазинде көріп жүргендеріңізде газированный энергетиктер сияқты емес. Бұл без сахара еще. Өздерінің әртүрлі вкустары, тағы да айтып кетейін, комбоның ішінде осының барлығы болады. Шейкері, мына энергетиктердің барлығы болады. Оны сіздер 20540 теңгеге сатып ала аласыздар. И энергетиктің ішінде әрқайсысында 15 штуктан болады. Мен мана-мана көрсетіп кеткенімдей, смело кіріп ала берсеңіздер болады. Доставка ретінде сөйлесіп кететін болсақ, міне, дәл осындай доставка бүкіл Қазақстанға доставка жасалады бұлар деген. И сосын сіздер, если промокод жасаңыздар, вообще тез алып келетін болады доставкаңызды. Доставканы сіздер деген карточкамен или кивимен, любой затпен төлесеңіздер болады. Доставканың әкелуі 860 теңге, барлық жерге алып келеді. Ну, бір 5-6 күннің ішінде алып келеді. Менің өзіме бір 7 күннің ішінде алып келеді. Дәл осылай сіздер смело заказ бере аласыздар. Жаңағы фармить еткен железный руда и серный руданың барлығын қайнату үшін бізге, конечно же, ағаш керек. Оны ағашты алып келу үшін Леон өзі NPC городқа кетті. Тасты ағашқа алмастыру үшін. И миллиондаған ағаш алып келді. Так, Леон кәм әдем ағаштар алып қайтты. Город NPC-ден алмастырып қайтты. Ошым тасқа. Неше мың ағаш? Ема... санайтындай, миға санайтын, миға жететіндей емес тау деген. Так, ошым, үш печкеге, осы үш печкеге чисто сераларды балқытып қояйық. Давайте, мынадан екеуінен былай бөлейік. И мынадан үшеуін былай бөлейік та, мынаған осылайынан салып қояйық міне. Чисто сералар балқи береді мынақта. А, мыналарға уже төртеуіне әдемісінен металдар бөліп қоямын енді мен қазір. Так, осыдан былай и мынадан былай. Так, китфюри алайық. Осының ішінде компоненттерді сразу неге саламыз, конечно же. Бізге мынаның ішінен тек бізге бұйырса үй салатынға. Әдемісінен металл керек қо. Так, мияқта бір қазы кеңнің несі тұрға? О, ема! Леон! Карго! Йо-майо, карго! О, мияқта ешкім тікі салынбаған еші. Так, мұнан онда өзімізге занимать етіп кетек тезірек. Леон, бізге деген бірдене керек ұшатын. Жолға қарата шыға бересің адейін, походу бар қо. Жүзіп бара берем бейлей. Жүзіп... қой, жүзіп барып артына жетіспейсің ана? Жетсем, кеттім. Ал, давай ал, көр. Топаляқтырым сіл саған. Баратын топливу алып, коптермен, коптермен барып қалат шарым кәс. Үшім, сен ботларды өзің сықитасың қолында. Тапытетіп ат чеш, тапытетіп тек. Е, оны 26 оқ бар менде тек. Болды ма не, одан артық жоқ па не? Жоқ, вообще жоқ. Менде идея бар. Леон, сен самый главный бар ғой да? Самый главный, сен каргаға мінуің керексің. И сияқта тірі қалуың керексің. Мен саған шприцті оқты да бәрін алып барамын қазір. Бірінші мініп алайын. Окей. Еще жетіспесең де коптер тауып алып қазір баруға болады қалайда. Ема анау кім жаман жүріп баратыр ғой кәдімгідей. Дәл қасынан кетіп жатыр екен. Иә, көріп тұрмын, көріп тұрмын, көріп тұрмын картадан қалай кетіп баратқанын. Мынаған қараңдар кәм. Тіпті кетіп жатыр ғой еще, прикиньте, Леоннан. Леон, мына жерде кетіп жатыр не? Жүз! Не, не, Леон, сен никак жетіспейсің. Никак жетіспейсің, никак жетіспейсің. Өліп қалмай енді. Өлдім мен, короче. Қойдым. Саған ататын. Қатты жүреді ғой мынау деген. Алмаз оқ жасайын. И талпа шприц жасайын. Отыр, отыр, отыр. Қартымен айтып. А, міне тұр, міне, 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 жатсын. Давай. Секілдім. Жәймейін енді. Судың ішіне түсіп кетпейік. Сұлта жетіп ал, асықпай сұлта жетіп ал. Давай, давай, давай. Ема, кәм, неге кетіп жатыр ей, құрсын. Леонның лутын алуға келдік, мына калашы керек бізге қазір. Ана карганы лута жету үшін. Менде оружие вообще жоқ. Давай. Давай, давай, давай. Мен аласың ба? Давай, давай, суға түсіп кетпейік. Ух, хорош. Давай, давай. Найс, найс, найс. Кеттік енді. Карга ешек бас бізді күтті, натуре.
Бетем с хара, миди идея. Алда. Коптер так шлет ролл 3 часа то по-брюнски. Ева. Баратры, прикинь. Каптал за коптер гид патр, каргара уратр. Ё-моё, Леон, давай. Барлығы сенің қолында. Каргада да адам бар сияқты ғой меніңше. Ажы каргада адам жоқ. Давай жарлығы жарламыз. Опа. Менде флайхак. Сенде нормалі ма? Иә. Давай, давай, айыр, менде іштеңе жоқ сұрай. Мен кіріп атым қайтадан. Аналар қонған жоқ па, соны білмейсің ба? Жаңағы адамдар. Қонған жоқ, дауысы қатты көптен. А, понял, понял. Окей, онда бәрін ұлтайсыз тұлайық. Аналар тармайсыз қалса жақсы болады. О, помп. Хоть бір оружие әйтеуір. Мен жатыр ғой көкесі болып. Ё-майо. Миллион ресурспен. Так, мен үйге хом жасақ пәтенші. Мына заттардың барлығын братала тастап шығайын қазір. И үйімді қарап пәтек бізді деген бір құртақанда кибиткінің ішінде ема миллион ресурс, миллион китіміз жатыр кәдімгідей бар ғой. Біз жоқ кезде әйтеуір кішкентай кибиткімізді резетпесе олар. Пока тірі сияқты менің ойымша. Так, о, нормально. Бірінші крейттен енді топы нагрудник берді, анау мынау компоненттер. Нормально болады. Әйтеуір самый главный оружие бар әйтеуір. Так, оу, сиха, ё-моё, идеально, идеально просто. Спаснёчек. Нормально. Біз басынан баставатырық, бұл енді басынан баставатқанға кәм әдем ма дедім о просто. Кеттік дамай, маңа тапаляқтыр. Үйіміз тірі болса кендек, әумейн, әумейн. Үш нагрудник қо, прикин, МВК. Рейдит пекин. Прикинь. Алло. Тапалях тарман. Рейдит туатр. Екеуінді өлтіріп тұрсадым. Екеуінді өлтіріп тұрсадым. Рейд блок менде. Рейд блок менде. Коптермен келген алар. Так, онда алыста тұрады бұлар. Коптермен келсе. Ойлану керек, ойлану керек, ойлану керек. Так, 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 так. Жо-жо-жо, мен хазмат кейбірейін. 26 ракета плюс. Самый главный ресурс стардалайн. Ё-моё. Біліп едім бар, просто біліп едім бар, натуре. Осылар бізді рейдететін бар. Қалай үйді тауып алып жүр, натуре малдар. Именно құртақанда кибиткені рейдет тұр ғой, бұл қазы кеңдерде. Натуре как раз коптер бар, коптермен тезірек перенос жасап тастайын ана қарата. Ема, просто тайминг келдім ба дедім ғой. Екеуі далаға қарап тұрады, еще прикинь. Екеуінде МП5-пен құлатып тастағансың ғой. Ана үйдегілер енді қайтып келетін шығар қазір, 100% қайтып келетін шығар бар ғой. Отбиваться ету керек. Вот мен келдім еще. Давай, давай, тартыл, тартыл, тартыл. Бәрін тасып жатырмын мен. Неше секунд, 40 секунд қалды. Қайтып келіп қалдым мен. Окей, окей, окей. Ё-моё, неше миллион ресурсымыз кетіп қала жазады. Прикиньте, неше миллион, 100 мың ба, 150 мың сера кетіп қала жазады. Ё-моё. Мына қаздарды тауып алу керек бар ғой, үйлерім бар ғой қазір. Отвечаю, ответ керек жасаймын оларға бар ғой, если тауып жатсам. Так, мына коптерді алып тастасам, мен неқа сықит үй салып тастайын. Так, енді пока что клановый основной салмайтын шығармын деп отырмын енді. Ана қазекеңдер қайтып келіп қалатын шығар, сол үшін пока штоға бір кішкентай ресурстар таситын жер салып алайын. Осыдан проход жасайыншы мен. Әдем алып. МВК есіктер алып кел маған. Леон. Әне коптермен келді ана екеуі. Туыне. Көріптісің бе, біздің үй жаққа қарата ракетамен келді аналар. Қазір қасып бара жатыр. Келсін, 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 келсін. Ат, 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 ат. Жоғаны. Қандай расстояние? Мен атайын деп жүр. Қасып бара жатыр, қасып бара жатыр. Атпай ақ, атпай ақ, атпай ақ. Все, идеально. Ё-моё, мана мен екі рейдерді өлтірген кезде кәм просто тілім жұтып қоя жаздадым. Шыны керек, вообще сөйлей алмай қалдым бар ғой. Не істерімді білмей қалдым, тек просто ату керек болды жаңағы моментте. Тек үндемей өлтіріп тастағансың ғой. Енді үйдің барлық луттарының бәрін тасыдым. И енді үйге металымыз бар да, клановый үй салу керек. Аналар қайтадан рейд етуге келмей тұрған кезде. Кәм середина, середине кәм жүрек жағы армор болсын. Полностью. Ема. Кәм ана қазы кеңдер келіп қалмай тұрған кезде кәм
жесткий клановый евростартсайн деп тұрмын ғой. Қалай? Дерзко. Онап тұр ма? Кәм елестетіп тұрмын ғандай шалқы. Қазір айырамыз қазір, ё-майы. Нанда үйді мен негізі жасап көрген жоқпын. Кәм осындай өзімнің ойнау жүрген серверлерінде. Поэтому осындай старайын еге енді сендерден лайк қой жеге. Ойбай. Жеге деппін, ойбай, ойбай. Достар, достар. Жеге қыздар. Жеге қыздар. Пока что үйдеген 3 этаж болады, ошым. 3 этаж клановый дом болады. Мынандайларды кәм армор қылдым, мана айтқанымдай. Білмеймін енді қандай үй болып шығатын. Менің ойымша әдемі болып шығады деген ойдамын енді. Самый главный үйді салғаннан кейін сразу мана қаздар келіп рейд жасап кетпесе олар. Но бірақ отбиваться айтамыз ғой сералынан. Но бірақ сонда да кішкене обидно болады да. Негізі клановыйды үйіміз қызық болып шықты. Неге екенін сендерге айтып кетейін. Біріншіден біз лутовойымызға чисто постелькімен и сетхоммен кіреміз. Біздің үйде ешқандай да есік болмайды. Тек міне алдыңыздың көріп тұрған осы МВК есік болады. Болды. Сыртта бір сетхом болады далада и сыртта бір постелька болады. Сол арқылы кіріп шығып жүреміз. Так, все, неде болса барлық заттарымыз дайын. Все, идеально. Лутовой полностью застроить еттік. Кеттік сетхом бірге қаратам. Қапталымызда бір үй бар еді, соған рейдж сақпа деп. Үйімді бір 85%-ты уже достроить етіп тастадым. Лутовой барлығы дайын. Енді пока что металл керек. Металдар балқиым дегенге шейін үйіміздің қапталында бір үйлер болды. Соларға рейдж сақпа ету керек. Міне-міне-міне алдымызда отстрелмен. Қара. Мана бір сияқты. Заряжен сияқты ма? Опана, әдемі болып кәм. Клановый үй құрастырып қойыпты, ё-моё. Шіріп отыр ғой мына. Қойшы. Қайсы? Жоқ, мына арынан шіріп отыр. Лесінсе. Рейдж салып кеткен екен. Рейдж салып кеткен екен. А, жай-жай-жай-жайдан шіріп отыр, прикинь. Жаңа рейдж саған ғой. Блин. Онда жаңа скаланың астында ғана жасап көрейік кеттік. Мына жаңа құрастырылған үй сияқты менің ойымша. Мана мына жақта фармить жүргендер жоқ еді. Иә. Айыра бер, пада берем. Гараж бар екен. Так, давай үстінен. Мынақтан кеттік, мына жерден. Бұрышынан. Міне қара. Давай, давай, давай. Кеттік, кеттік. Кет тұрым. Мына жерден. Мына жақтан бірінші қарап алайықшы. Менің ойымша бар ғой. Иә, мына гаражка ары қарай гаражкадан кейін лутовой сияқты менің ойымша. Давай гаражкадан ұрайық. Нормально, осыдан ұрамыз ғой. Міне сол адамның үйі мынау, прикинь. Мен сындырдым татыр. Сен екеуін беріп тұрсаң енді ар жаққа. Найс. Лутовойға қарата кетіп жатырық. Так, лутовой, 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 лутовой. Мен жай мен кіріп отырмын, үстінде ол, кірме. Так, шкаф қайда? Шкаф не залочен. О, нормально, жетінің сера. Металл, как раз металл. Бізге деген сера пока что не важен. Бізге деген металл керек. Ұйықтап отырған адам. О, акалар талпан адайы. 28 сачин, прикинь. Бірталай компонент просто. Идеально. Е, мынау, мынау окуп, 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 окуп. Так, онда бүйтеміз қазір. Чисто важный заттарды алайық. Кіре бер, жаймен. Жаймен кіре бер. Чисто важный заттарды алайық. Так, сачел, компоненттер. Мен полностью компонент алам. Ууу, 290 монета. Мен жаңа байқап отырмын ғой. Ауыстыруға болады. Иә, ка ана балаға ауыстыруға болады, ана бала қазір нормальный заттар береді бізге соған. Тік давай бір не рейс перенос жасақ па тек бір рейс. Е, қайтып келеміз. Бір мен алған. Просто окопной рейд болды ғой мынау деген. Нағыз окопной рейд. Сау болсын жігіттер, кәдімгі жақсы фармить етіпті. Так, мынаның ішінен аккумуляторларды алып кетші. Бұйырса бізге керек солның ішінен панель. О, турельдер. Идеально. Все, екінші рейстен полный бәрін алып кетті ғой ішінен. Үйде дым қалған жоқ. Кеттік Леон, отыр кеттік. Қараш, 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 нормально ма? Жоқ, нормально. Давай осыны рейд етіп тастайықшы онда. Мына қазы кең натуре біздің көршіміз яре бірдеңе бүлдіріп кетуі мүмкін. Кәдімгі полный металдан есеп қойыпты бала. Кеттік, давай орайық осыдан. На, ракет ал. Так, нормально, осы центр ғой. Осыдан айыртсақ қазір неде болса. Атық бара, хорош. Найс. Аже буферкаға түсті қой чөті. Аха, че за буферну?
Анан сындырып көрейік мына жағын. Мынада буфер ма екен? Иә, мынада буфер бар екен. Кет. Нәрседен кет. Үйден ракета алып кету керек. Әдемісінен ұра бер. Лутовай. Опа, лутовай, иә. Секірейін давай. Идеально. Давай секіріп қарап қайт. Менде разрывной бар, если че жарып тастайтын. Бірақ зат жоқ. Шкаф жоқ па? Нормально, шкаф тауып аламыз қазір. Қалай по луту? Ооо, идеально ма? Нормально. Ооо. Онда шкафта нормально бар деген сөз ғой. Так, че там по луту? Угу. Азмас. Говно заттар. Так, үшінші верстак. Скраб. Печкілерде, походу, сера, да? Ооо, почти балқымаған сера екен. Мына печкіде чё? Говно. Так, шкаф тапты ғау деймін, походу. Жоқ, ема, бірталай лутовай таптым мен. Мылтықтар, азмаз заттар. Говно. О, мындай уранның заттары. Так, ішінде уран боп болу мүмкін. Так, біреуінің ішінде уран жоқ. Екінің ішінде, екеуінің ішінде де уран жоқ екен. Жақсы. Уранның затына ол керек па? Так, ондай болатын болса бар, мен мына қапталдан осы жерден жара беретін шығармын деп ойлап отырмын онда. Лестница жоқ па сенде? Бар. Күн жарық болсын қазір күте тұр. Тупатын лаги ору жасайды. Мына жерден жарсам өлмейтін шығармын да, бля. Өлем ба кенеге. Төменге түсіп, мынаққа түсіш кел, үстіне көтеріл. Осы жақтан дәл болып жарсын. Антирейт келген адамдар мыналар. Так, менде идея бар. Сен пока что атлетика істей бер. Мен ракета жаратын заттар тығып тастайын қазір. Анарда ракета. Вижу. Бля, жана күтеш. Жестко ерген жоқпын. Блин, екі. Тағы әдемі өрдім. Біреу походу мынау. Қаз тағы да берейін. Осы тағы да көп түсетейін. Тағы да өрдім. Көтерді ана үйде. Маған атады. Бля. Қалай құлата алмай қалдым. Жоскі өрдім қанаған. Ема, өші өлмей ма анауын зәт. Мен қазір ракета алам да, ракетамен өлтіріп көрем ананы. Опа, кіріп кетті анау. Мен қазір кіріп кеткен кезде барып көрейін. Сен жайыма бірдеңе қылып келе бер. Мен көріп қалды. Бірақ өз-өзім жарып алдым. Үйдің сыртында кетіп бара тұр анау. Ұстап алу керек ананы. До конца қолау керек. Үйдің қапталында. Пушу. Бірге пушу тек кеттік ө. Көмектес маған. Скаланың артында. Аяқта мен ракетім сынып жатыр. Нормально, мен ана өзім лутымды қарап қайтайын, манағы. Иә, мен аяқта заттарым жатыр, азмазы разырыны, анау мынау. Анау, походу, үйге қом жасап кетті. Нормально, ештеңе алған жоқ, зато біздің ракеталарымыздың бәрі сау. Мен мына жаққа сундуққа сейвить етіп қойдым ғой, нормально. 9 ракета, бірдеңе разырыны бар әйтеуір. Все болды сынды. Шкафын тапқан шығармын деп отырмын. Ал мына жақта тағы да бір лутовай, прикинь. Найс, азмаз компоненттер. Көкесі шкафқа. Шкаф міне тұр ғой. 30 мың серамен. Ё-майо. Иә. Мынаның ішіндегінде де сераларды алмаған мынау, прикинь. Чёрт на туре. Все, болды, біз окуптамыз. Лестница керек маған. Уф, ё-майо. Құдай сақтасын. Чё за душный рейд болды? Біздің сераларымызды қарашыш. Мына ешкінің ішінде сераны қара сен. Қарашы қалай көрінді. Емаган, просто идеальный ма дедім ғой. Екі строка сера ғой просто. Дәл осындай удачный рейдтен кейін үйімді бітіріп тастайын дедім. Енді 85%-тен кейін енді 100% қылу керек қой, дұрыс па? Бізге антирейдер келді, иә, бірақ ол дым ала алмай кетті. Оған тек 1-2 калаш и 1-2 сет бердік, болды. Біздің үйдегі самый главный ресурстардың барлығын өзіміз алып кеттік. Так, полный отстрел болды. Ё-моё. Мыналар енді қате кеткендер. Қараңдар, полный отстрел жасаймыз қазір мына жаққа. Енді үй деген полный идеальный болды. Просто кәдімгі жесткий, мощный, сочный.
просто идеальный болган сияқты. Кап қазір комментарияға, дәл қазір комментарияға жазшы. Турелдер, конечно же. Екі жақтан қойып қоямыз былайдан. Бұйырса турелдер толтырам әлде де. Бұйырса нанның үстіне ПВО қойым керек коптер келмес үшін. Так. Все. Лен, как тебе? Так. Скрапты кам толтырып алып келді ме? Бізге деген бұйырса как штик бізге видеонаблюдение керек и потом печка керек. Давайте екі печка алып қояйық. Бұйырса екі печкін сразу смело далаға қоятын шығар. Менде бізде деген охраняет қой. Все. Так, ПВО алу керек енді қалғандарына. Меніңше барлық заттарды алған сияқтымын. Все идеально. Так, ПВО мынақта еді ғой, да? А міне тұрғын. Та ПВО-ның біреуін аламыз. Біреуінің өзі жетеді. Енді қалғанының бәріне оқ аламыз. Все. Еще оқ жетеді екен. 40 оқ келді. Нормально емес па? 40 оқ. Все болды. Так, турелдер заряжен. Осыдан бүйтіп кішкене бүйтіп тағып қоямын ау деймін, походу, бар ғой. Сөйтіп ішіне оқтарын салып қояйық. Так, видеонаблюдение компьютерный столды мына жақтан қояйық енді. Әдемі қылып. Бұйырса видеонаблюдение нефтевышкаларды қарап отырамыз ғой, қатайып. Идеально тогда. Фуф. Қарап шық қалай болғанын. Ё-майо. Маған замық. Кәм замық болды ба? Базары нет. Неқай енді смело кәм. Смело печкімізді орната берсек бот. Ешкім лутат ете алмайды деген ойдамыз. Идеально болды. МПЗ бар, печкілеріміз бар. Үй деген сырты қапталды. Нен клановый дом. Ема, өшірде видео бітіріп тұсайым ау деймін деп ойлап қоямын да, бірақ жа-жа болмайды, әрі қарай жалғастыру керек. Туннельдің ішінен әдемі луттар шығады, оны өздерің білесіңдер. Сол үшін коптер таптық та, сол жаққа қарата бардық. Так, ботлар тұр. Милитар туннель. Так, боты қазы кең атып жатыр, конечно же, бізге. Еще бір оқ промах жасамайды, әрине. Бергелі албасты. Я қатты гранат лақтырып қоясың ба не натуре? Все идеально дед. Is dead, you know what I'm saying? Ой. Ішінде біреу жүр екен ғой, албасты. Ой, албасты. О, тағы да үлкен печка, найс. Ема, төрт боевой ғой, прикинь. Төрт боевой ешік. Так, бізге... Так, давайте одан да пышканы лақтырып сияқты, мынаны алып алайық. Ананы лақтырып сияқты, мынаны алып алайық, мынаны лақтырып сияқты, ананы алып алайық. Кеттік. Поддержим космодром. Танк кап қазір свободный екен бала. Сапша жанып тұр. Жарты цех бар. Ё-майо. Мына фермасы не заряжен ба екен? Қарап кетейікші. Если мынаның фермасы не заряжен болса, ора мынаны тезірек рейд ету керек. Ох. Но рыбный еще прикинь. Идеально. Метка қоямын шаққа. Бұйырса рыбаға байып кетуіміз мүмкінбіз. Опа, шықты. Ема алдымнан шықты мынау. Окей. Бір орында тұрған танкке. Қазекең бергеле. Так. Қандай ставка қоясың? Ішіне не шығады ойлайсың? Сишка шығады ма или порох шығады ма? Топливо шығады. Ел басты жоқ болшы. Сишка де жоқ. Бірақ порох бар 6000. Қоя.
Манадан жинаган серамыздын баары балык, баарлыгы балык болуп атыр. Так, неше жиналды экен, карап шайык энди. Ема. Неше металл, кудайым ау. Металлдың бәрін, конечно же, мне қасаламыз. И сераны мне қасаламыз. Просто екі строчка сера ғой, просто. 29 ракета и 40 сишка. Бұдан да көп скрафтетуге болатын еді, но бірақ бізде угли олмай қалды. Порх айналдыратын. Осының өзде нормальный жетет деген ойдамын. Берсе манағы фермерді ұмытқан жоқпыз, соған рейдке кеттік. Рыбаловка, рыбаловка. Еңдегім бар. Опана. Ішінде, ішінде. Олдырын. Ем. Базар жылғыстар. Так, топ сет. Ана мынау керек бат бізге. Так, тағы да есі екен. Так, ема. Жосткий ферма ғым, но деген. Опа, үлкен балықтар. Найс. Үлкен балықтар тауып алып шығу керек неқтан. Идеально, ё-моё. Рыбасын терем деп бару, мужикам бас ауырып кетті, ё-моё. Прикиньте, неше рыба алдым мужикам, үлкенен. Бұйырса осын город NPC-ге барам да, тапсырып көрек қазір барып. Мана фермерді рейдет баратқан кезде, манағы фермердің иесі чатқа жазды. Мен осындай-осындай балықтарды ужымен тапсырып садым, менде ресурс көп деп. Ойладық, осы таудың үсте тұрған осының үйі шығар деп. Рейдетік бөрдік, но бірақ оның үйі болмай шықты. Брейкі бомждың үйі шықты. Ішіне ондай қатты ресурс болған жоқ, сол үшін сендерге нарезка ретінде көрсетіп отырмын. Бәріне бардық, енді нефтивышканың уақыты келді. Конечно же, оны коронный өзіміздің ракетамызбен дефтетеміз. Тағы да бір контент дайындап қойдым сендерге, оны өздерің көресіңдер. Алды. Давай. Опа, на натуре. Ракета мен го. На, біреу кетті. На, екеу кетті. Прикрывай, Леон. Опа, келді, келді. Айыр жүр. Найс, найс. Опа, келді мұнда тағы да. Блин, коптерімді көтісетіп алдым. Мылтық ал қолға, мылтық ал. Өлеміз кәйік көбеті. Хил! Хил! Коптердің артта тығыл. Иман олардың коптердің іші минуты үшін олары, прикин. Көмек! Әй, мен өзімді де... Қатысындаймын. Өлдім менің бәді. Еман олар, талпа келді ғой кәдімгідей. Ал давай ал. Астына түсіп кетем мына жерге. Хелп. Қарап тұрмын. Хелп. I'm dead. I'm not dead. Help me. Астында близкі жүрген ботын өлтіру керек. Все, идеально. Ал, жесткий трюк кетеді қазір. Ал, давай, Леон. Речке, қарап тұрым. Снимаю, снимаю просто, Леон. Снимаю, давай, делай. Ман, аты өлтірсен мұсы олды. Жо-жо, өлтірмейді, өлтірмейді сен. Давай. Давай, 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 разгон, разгон, ал. Әлемес, әлемес. Давай. Давай. Самый жесткий трюк полдого, гадым бери. Так, чё там, Леон, шаптыр жердің бас үстіне? Тез үшік болды ғой, чё там? Мен, походу, қарамай тұрғанымыз, Леон. Сүп-сүп қыл жерді ау дейм. Говно, говно. Мен саған, на жерне отыр, бұқ күрі күрік бөлін, гадым бери. Мен, бей. Текстура, текстура отыр на жерлер. На қасқаларың күйі өліпті ғой, кәм, күйіп.
Негізінде нефтеушкаға мен осы затты жасау үшін келдім. А нефтеушканың крейтін лута кету үшін емес, и так та бізде үйде лут көп, құдайға шүкір. Жағы ботта түскен заттардың барлығын алдық та, рейд ететін үй іздедік. Так. Давай есігінен кеттік. На, саған разымной. Добивайте отыр тек. Үйлерінде бір нормальный бір деңе бар ау деп ойлап отырмын сол. Келесі кетті. Так, ұр жер. Оль, мен ақта деген. Бір лучник жүр, прикинь. Маған садақпен атып қояды натуре. Опана. Бір очки ұқтап отыр мына жерде. Так. Походу очередной бомж один, по-моему. Походу. Ха! 900 мың сера. Ой. Ну. 900 мың сера ғой кәдімгідей. 988 мың кәдімгідей. Ё-моё, просто окуп қой. Мәне үлкен ялсан. Опана. Фул хп. Прикинь. Жаймен кіріп бара. Фул хпына. Жаңа салған клановый үй сияқты ғой мен сияқты. МВК есіктер. Опана. Давай осы үйді рейдеп тұрсай онда. Идеально, просто идеально үй мынау деген бар ғой. Походу мынау енді салып жатқан үй болып тұр ғой. Мына қасында қара, милициямен тағы да бір үй тұр. Так, милициямен қара, мына жақта походу мынау. Мынау тұрған бар ғой, ферма. Фермасы да. А мынау өзінің основной үйі. Так, біздің үйден қандай алыс екен, қандай? Мына екі слой алыс екен. Екі слой. Екі слой. Үзбеу ішіп ішіме. Ей! Бізді рейдетіп жатыр, прикинь? Ойш? Е. Прям в лутовой кам тисіп жатыр, жестко тисіп жатыр. Жаз, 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 тезірек хом жаз. Менде рейд блог уже. Сишкілердің бәрін бір жақ алып бара тұрмын. Хом екі даладан шығам. Бірдеңе қылып даладан шықты. Просто ё-моё, біз кәм әдемі клану үйге рейд жасап жатқан кезде мыналар бізге рейд жасап жатыр, прикиньте. Үстінен жасап жатыр ма? Иә, үстімізден үстінен жасап жатыр. Лутовойға қаратып тесіп жатыр ракетамен. Мен шыға алмаймын, көмектесе алмаймын пока что. Біреуім ба тек? Хорош. Білмеймін, біреуі жарып жатыр әйтеуір, соны білемін. Менің ойымша тек біреуі сияқты. Мынау манағы адамдар ғой. Походу манағы адамдар сияқты басында біз жарған. Басқа ешқандай дауыс шықпай қалды, походу біреу сияқты менің ойымша, Леон. Біреу. Кә. Біреу? О, красавчик. Ракета кел. Көтеріліп кет. Мына екінші өліп қалған, прикинь. Қойш, өз өзін жарып алған ба? Иә. Қаздар натуре. Так, қайсы? Қай жерден тескен екен қазы кеңдер? Мәссаған. Бұртталай тесіп сапты ғой. Мә, мен лесен салмаппын ғой. А, мыналарда бар. Қайсы нешінші ракета? Так, 27 ракета біреуінде. Мына қазы кең жарылып кетті, өз өзін жарып алыпты. Найс. Так. Так, осыдан онда жар не істейміз. Сразу МВК қылайын. Так, мына баланы ұлтайтып алайық енді. Так, о, нормальный луттар алып келді. Топ сеттер, ой сау болғыр, ой сау болғыр. Өздерің көргендеріңіздей бізге екі рет рейд жасағысы келді. Екеуінде де әдемісінен дефтеп тастадық. Біреуін мен, біреуін Леон. Енді уақытымыз барда аналар қайтадан келмей тұрған кезде барлық сешкамызды, ракетамызды алдық. Манағы клановый үйге рейд жасайық дедік. Так, шығатын лестница бар сірә. Ал кетті ал. Через есік кету керек болып тұр бізге. Былай-былай. Ух, ё-моё. Тихо. Шкаф. Ема, луттың бәрін тауып алдық, прикинь. Қош. Иә. Мәссаған, металл. Мынау ен салып қойған үй, прикинь. Найс рейд. Бәл. Ема. Самый лучший рейд қой просто, ё-моё. Кәм, әдемісінен дайындалып келіп жүрсек. Мына фермасына рейд жасаймыз онда натуре. Мына фермасын қара, МВК-ға бақыт жетіп саған. Ресурсының бәрі осы осының ішінде ғой, яри. Чисто осы МВК-дан жара беретін шығармын мен. Миллион балық жатқан шығар. Давай, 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 какой күту натуре. Лутовой, лутовой, лутовой. Иә. Понял, понял. Ей, мазера! Қайсы? Базар. Ууу, 400 экспа. Ей, мынау деген основной лут осы лут тұр ғой. Найс. Ема, ооо, сачилдер. Ой, идеально, идеально. Идеально. Так, монета, монета. На жерде монета көрдім ғой жаңа. Алпыс монета. Найс. Қайтып келуге болады мына фермаға. Мына тесіктен.
Жоқ, сенде жоқ па? Білесің сен. Тіреу қалды тек. Ішінде үйінде онлайн походу, онлайн жүр деймін. Қойш. Е, что-то естідім бір өзі. Ата отырма. Айттым ғой. Бәле! Ойма. Мылтық жоқ па? А, өзің ловушкасын соқ қалды. Кет, кет, кет. Қайтып 20 ешкімен келген соң. Қайда жаңа біздің лұттарымыз? Кет, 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 қаш. Кас, кас, кас. Бәрі затты алдың ба? Бәрі затты просто? Көбісін алдым, сұрақтан ала берсен. Мен базукам жатыр ғой. Окей. Тоняқтан бір қазы кенге жатыр. Все болды. Е, мынау дәл жаңа ғой. Үйдің иесі ғой. Жат ешек натуре. Дәл өзі ғой. Зато қайтадан өз заттарымызды сейвить еттік. Еще оқыпты қалдық. Сера бәрін алдың ғой, мана талпа сера. Натуре шеді, мына шеді. Менің ойымша әдемі рейд кеткен сияқты. Основной клановый үйін рейд етіп тастадық и еще фермасын рейд етіп тастадық. Фермасының ішінде барлық луттары. Оны өздерің көрдіңдер. Үйдің иесіне беріп қоя жаздадық. Е-мое, жүт қалды. Өзің ловушкасында өлмегенде жаңа жерде барлық заттарды беріп қоюымыз мүмкін еді мына жерде. Но барлығы нормально болды. Үйдегі заттарымыздың барлығын алдық үйге кеттік. Так, городин пеши, родной. Че там, не подарок бересің бүгін? Так, танкінікінен біреуін алып, и вертолеттікінен біреуін алайық онда. Менің ойымша екеуіне де жетіп тұр екен. И мына жерден міне, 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 айттым ғой, 100 балыққа да біз деген қазір 100 балық жинадық. И сол 100 балыққа біз 20 урон аламыз. Уран да, ол 20 уранға вертолеттің ящигін аламыз. Или 100 балыққа 200 монета. Менің ойымша уран жақсы сияқты. Монета деген бізде и так та баршылық, міне. Дайын тұр, соны обменять ете қоямыз, идеально болады сонда. Так, давайте маған тағы да бір вертолеттікінен бер. И уранды қазір, то есть, валютаны аудар жүрек, так, 700, а міне енді 21 рубль, менде магазинімде болады енді. Енді бүгінгі вайптағы, біздің бүгінгі сервердегі кәдімгі жесткий үйдің бірі көрсетіп жіберейін, міне өздерің көріп тұрсыңдар ғой, е-мое. Менің ойымша бүкіл вайп бойынша салған үйім енді. Сендер енді оценка беретін шығарсыңдар деп ойлаймын енді. Осындайға енді 10,000 лайк баспасаңдар білмеймін ал, е-мое. Так, инвентардан давайте бірінші танкінікін ашайық. Оу, танкі всегда радует қой, танкінікі всегда радует қой. Идеально. Так, енді вертолеттікі кетті. Хо-хо-хо, вертолеттікіне де сишка мен ракета әдемі. Что-то әдемі кетіп жатыр. Так, мынадан что? О, мынау енді говно, енді мынау енді говно. Олар азырмай, анау мыналар берді. Нормально. Ең ойымша просто әдемі вайп болған сияқты.